Muy buenos días, familia, feliz sábado. Aquí desde la madrugada comenzando este nuevo día y pidiéndole a mi Dios que nos bendiga. Hoy que es dedicado a la Santísima Virgen María, nos encomendamos a ella, a su intercesión, y le pedimos a la Virgen María que ruegue por nosotros, que nos acompañe, nos proteja, que siempre vele por nuestra integridad, sobre todo en este tiempo por nuestra salud. Y hoy le encomendamos a la Virgen María la paz de Colombia y del mundo entero. Dice así la palabra de Dios de este día sábado. En aquel tiempo, entre lo que enseñaba Jesús a la gente, dijo: cuidado con los escribas, les encanta pasearse con amplio ropaje y que les hagan reverencia en la plaza. Buscan los asientos de honor en las sinagogas y los primeros puestos en los banquetes. Devoran los bienes de las viudas con pretexto de largos rezos. Estos recibirán una sentencia más rigurosa. Estando Jesús sentado enfrente del arca de las ofrendas, observaba a la gente que iba echando dinero. Muchos ricos echaban en cantidad. Se acercó una viuda pobre y echó 2 reales. Llamando a sus discípulos les dijo: les aseguro que esta pobre viuda ha echado en el arca de las ofrendas más que nadie, porque los demás han echado de lo que les sobra, pero ella, que pasa necesidad, ha echado todo lo que tenía para vivir. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor. Creo que sería bueno cuestionarnos cuando yo doy algo, ¿cómo lo doy? Si doy con el corazón, cuando saludo a mi mamá, cuando le doy gracias a mis padres, cuando trato a un amigo, cuando cumplo con mis deberes en el trabajo, en el colegio, estoy dándome, me estoy entregando, estoy dando mi mejor esfuerzo o doy sobras. Cuando me acerco a Dios, a mí me cuestiona mucho por qué nos dormimos en la misa. ¿No será que le estamos dando sobras a Dios incluso hasta en la misa? Cuando saludo soy capaz de mirar a los ojos y sonreír. Soy capaz de hacer un favor de corazón y hacerlo de la mejor manera, como si fuera para mí o para un familiar que amo con todo mi corazón, o simplemente doy lo que me sobra. Jesús pone ese ejemplo de la viuda pobre porque ella dio todo lo que tenía para vivir. Se dio a sí misma, entregó todo. Aquí a nuestro hogar de caridad me llama mucho la atención que viene una abuelita que vende dulces y ella mensualmente trae 20.000 pesitos y ella vende dulces y la veo pasar en una bicicleta cansada, agotada, pero siempre se acuerda de otras personas que, como ella misma me dijo, es que aquí viven personas que sufren más que yo y que están más pobres que yo, por eso yo hago el esfuerzo de ayudarlos. Yo me pregunto, ¿y cuántas personas que podrían hacerlo y no lo hacen? Mientras que el que no tiene casi ni para comer es capaz de ayudar. Eso es un ejemplo de la bondad. Decía la Madre Teresa de Calcuta: hay que dar, pero dar hasta que duela. Y esto obvio que tiene que ver con el dinero, pero no es solo el dinero, es mi vida. Dar mi tiempo, dar mi cariño, dar mi perdón. Me duele perdonarlo, pero lo voy a perdonar. Me duele entender, pero voy a entender. Me duele estar aquí presente y gastar mi tiempo en estas personas, pero lo voy a dar. ¿Por qué? Porque son presencia real de Dios nuestro Señor. Les deseo un feliz sábado a todos, que la Virgen María interceda por cada uno de nosotros y que nuestro Señor Jesucristo nos regale la gracia de amar como Él nos ha amado. Un feliz sábado.